Słuchajcie. Jako, że tutaj dziewczyny sobie zrobiły klasza, to my im zrobimy klasza i dostajecie drugą piosenkę, tylko inną. Okej. No to jedziemy. Dobra. Dalej klasz. Dobra, fajnie, że zmieniacie zasady konkursu, nie? Wierzysz, że tak do obiadu czekają? Nie przechodzą! Judges. 3, 2, 1. hey! I'm not Kimi? Where's that? Alright, over there, some guy. Okay.